Mihem lungthim hi thahat tah ahi ahi. Hiche lungthim kiti chun mihem alolhinsah thei ahin, chule alosapsah thei jong hi ahi. Akipasah thei ahin, akipalousah thei jong hi ahi. Chule alungthim chun atilkhou thei ahin, alunglhahdaisah thei jong hi ahi. Tengle alungthim chun mipha ahisah thei, miphalou jong ahisah thei hi ahi. Chujeh a chu lungthim manchah ji het hi thil khoh tah ahi ahi. Tunia kahin doh nom chu, nalungthim amanchahna ding dol tah a namanchah hinam? Nalungthim amanchah louna dinga namanchahna lampi thum khoh tah tah aumin ahi. Hiche ho hi dalhah ngai ahi. Amasapen tah, nalunghanna nagel jeng chu nalungthim amanchah louna dinga namanchah ahi ahi. Nalungthim namankhel ahi ahi. Ajeh chu nalunghanna nagel jeng chu nakipah theilou ding ahi ahi. Mi chunga nalunghanna ham, thilsoh chunga nalunghanna ham, ahilouleh nang phat chesa nabolkhel jeh a, nalosap jeh a nalunghanna ham. Hiche ho chu nagel ahile, nahinkhoa kipana himhim nanei theilou ding. Lunghanna gelgel jeng kiti hi mihem in alungthim amankhelna ahi ahi. Chujeh a chu nalungthim lamdih a man ding nati ahile, nalunghanna ho chu nagelgel lou ding ahi ahi. Mi chunga nalunghanna henlang, thil ahi ding banga ahi theilou jeh a phat chesa ho a nalunghanna ho hihen lang, hiche ho jouse chu nagelgel lou ding ahi ahi. Lunghan puma thil ngaito kiti hin lolhinna apelou ahi ahi. Ilung chu dap hiva aum tengle ilungthim chun na atoh ahi ahi. Lungthim thahatna kiti chu um ahi ahi. Lunghan puma lung kigel thil kigong kiti hi lolhing joulou ahi ahi. Sapte thusei le short sighted ahi ahi. Khomu chom ahi ahi. Chujeh a chu nalunghanna ho chu nagelgel lou ding ahi ti hi ihin sei u ahi. Tengle anina a nalungthim namankhelna chu ipi ham itile, nalunglhai louna, nalungphatmona, nalungdam louna, nagelgel jeng chu nalungthim namankhelna ahi ahi. Mi chunga nalungphatmona ham, nalung oilouna ham, chutengle nakitoh dan chunga nalung oilouna ham, phat chesa ho a thilsoh ho, nalung oilouna thilsoh ham, mi thusei ham, mi umchan ham, min nabol dan ham, nalungphatmona, nalhasetna, nalung oilouna, mihem chunga nalung oilouna hihen lang, thil kibol dan chunga nalung oilouna hihen lang, thu le la kisei ho chunga nalung oilouna hijongle, hiche ho chu nagel ahile, nalunglhai louna, nalung oilouna, nalungphatmona nagelgel ahile, lunglhaina himhim nanei theilou ding ahi ahi. Chujeh a chu nahinkho lamdih a man a, nalungthim chu lamdih a manchah ding natile, nalungthim namankhelna, nalunglhai louna, nalung oilouna nagelgel jeng chu nadalhah ngai ahi. Chule athumna a, nalungthim amanchah louna dinga namanchahna chu ipi ham? Nadeilou thil nagelgel jeng chu nalungthim amanchah louna dinga namanchah ahi ahi. Adehset a phat chesa ho a thilsoh ham, ahilouva ahile min nabol dan ham, min nachungchang thu asei ham, nadem ham, naseisetna ham, hiche ho nagelgel jeng chu nangman nalunggel amanchahna lou dinga namanchah ahi ahi. Hiche jeh a chu nalungthim chu, nalunggel chu lamdih a manchah a phatchompi ding nati ahile, hitobanga nathil deilou ho, mihem nadeilou namuda ho ham, ahilouleh nang nahin muda ho ham, nang nahin seise ho ham, nadeilou mihem ho, ahilouva ahile nahi nomlou mihem ho, namuda mihem ho, ahilouleh ama nang nahin muda mihem ho, mihem nadeilou ho chu nagelgel lou ding. Thil nadeilou ho jong chu nagelgel lou ding ahi ahi. Ajeh chu ipi ham itile, nadeilou chu nagelgel a ipi phatchom ham nang dinga? Nalungthim nakipehsetna bep ahi ahi. Chujeh a chu mihem hihen lang, thil hihen lang hijongle nadeilou thil ho chu nagelgel lou ding. Nadei thil ho joh chu nagel ding ahi ahi. Chujeh a chu nalungthim chu, nalunggel chu phatecha hinpi a, Nangma dinga nalunggel chu napha tohdohsah ding nati ahile, nalungthim namanchahna lampi dihlou, nalunghanna, nalunglhai louna, chuteng le nathil deilou ho gelna a chu nalungthim namanchah lou ding hi ahi. Ahile tuna chaina a lungthim manchah ding dan lampi phabep khat iga seinom uvin ahi. Amasapen tah in, nalungthim chu nakipana ding thil nagel ding. Nalunghanna, nalunglhai louna nagel lou ding. Nakipana, ipi chun nakipasah ham? Ipi chu gel le chun nang dinga thilpha ham? Hiche chun gelna a nahinkho naman ding hi chu. Mihem ho jong chu nangin nangaisang mihem ho chu nagel ding hi. Namuda ho nagel gel lou ding. Hiche ho gel sanga chu nang nahi nom. Sumkolvei a nalunglutna ahile sumkolvei a mi lolhing ho, nakijildoh thei mihem ho, hinkho le anatoh dan alolhin u. Thusei them nahi nom jongle, thusei them ho umchan ho, ahinkho ho chun navet ding. Ahilouva ahile athu houlimna ho nangai ding hi ahi. Lampi jat chom chom a lekha them nahi nom jongle, lekha them masa ho. Sap le leng nei jongle, sap le leng itobanga officer hung hi uva ham? Hiche ho chu min le, ahilouva ahile, mi lolhing nahi nom ahile, mi lolhing masa ho umchan. Nathanopna chu nagel ding hi ahi. Hia chu nangman nalungthim a chu itobang chu nakipana ham? Ipi chu nahi nom ham? Tua kona kum 5 jou le hoi itobang dinmun a nadin nom ham? Tua kona kum 10 jou le itobang dinmun a nadin nom ham? Nakipana ding thil ho, thilpha nagel ngai hi ahi. Hiche banga chu nakipana, ahiloule thilpha gelna a nalungthim chu namanchah ahile, nangin nalolhinpi ding hi ahi ti hi ihin sei hi ahi. Tengle, anina a kasei nom chu ipi ham iti ahile, nalunggel chu thilphalou nabolna ding le nagelna dinga nalunggel lamang thei ho chu nakivetbit ding chu. Sapten distraction ati chu. Lunggel, nalunggel lamang thei. Ithanopna jouse jong hi ei dinga thilpha hilou pi chu. Mi tamtah hi athanopna in alungthim alamangpi a, a career jong asuhsetpi, aumchan jong asuhsetpi. Tengle imit a ivet nom jouse jong hi eima dinga pha hilou pi chu. Navet jing ding, nalungthim alamang ding chu. Hijeh a chu tulai a hi media khang ahi ta jeh a chu, internet khang ahi jeh a chu, vet thei tamtah um a chu. Ahinla hiche vet thei jouse chu navetna tah natol, natol, natol jing a ahile, nalunggel lamang thei ho nalamangsah ding chu. Houlimna hihen lang, alima vet thei hihen lang, ipi chu hita jongle, hiche ho lunggel lamang thei, hiche ho chu nakivenbit ngai chu. Samson thusim gasei tale hen. Samson hi Pathen in thilpeh loupi tah mai apeh chu. Ama hi Pathen in midang apeh lou thahatna apeh chu. Ahile hiche midang apeh lou thahat thilbol theina apeh chu, alunggel nungah khat Delilah alamangsah hita chu. Chujeh a chu ama hinkho jong aphat louva kichai jing a, atoh ding dol tong louva, tongchai man louva chu agalmite toh thi tha hita chu. Kasei nom chu ipi ham itile, lunggel lamang thei chu sum le pai lam dih louva muna jong hi maithei. Mihem hina a numei pasal kingaichatna ho jong hithei. Ahilouva ahile, ju le sa jong hithei. Ahilouva le totnopna ho jong hithei, totchatvaina ho jong hithei. Nalunggel lamang thei thu le la hen lang, chondan hen lang, lunggel hen lang, ipi neh le don hijongle, hiche ho a kona chu nakivenbit ngai hi ahi. Tengle athum channa isei nom chu ipi ham iti ahile lunggel manchah ding dan chu. Nalunggel chu nahinkho a nalolhinna dinga namanchah ding chu. Ipi lampi a lolhin ding nanop am? Mobile navet teng jongle, lekha nasim teng jongle, nache le navah le najouse a chu, hiche nathiltup lolhinna dinga chu nalunggel namanchah ding chu. Ajeh a isei banga chu nalunggel lamang thei a kona nakivendoh thei a ahile, nalungthim nalunggel chu natup molsona dinga namanchah thei ding chu. Min thil chom chom gen lang, thil dang dang in ngaito hen lang, ahilouva ahile mi kinop chep jongle, nangin na thil tup na molsona dinga chu, na focus chu na lah mang lou ding. Na lungthim mit in hiche na thil tup lolhinna ding chu avet jing jing ngai chu. Hitia chu na lungthim chu, na ngaitona na lunggel chu, na hinkhoa na lolhinna ding, mi lolhing khat na hina ding, na tup na molsona dinga na manchah teng le, na lunggel thahat dan chu na hin hetdoh ding. Na ginchat sanga gangjo a na hung lolhin doh ding. Na ginchat sanga sangjo a na hung lolhin ding. Ajeh chu ipi ham itile, lunggel thahat dan chu maimai hilou pi chu. Na mit sanga thahat jo chu. Na kalsa, sun sanga thahat jo chu. Hiche lunggel thahat tah chu na manchah ahile, na tupna muna chu na puilut ding ahi. Chujeh a chu na lungthim chu tup molsona in mangin ahi. Abana ali channa isei nom u chu ipi ham iti ahile, na lungthima Pathen na gel jinga, chule Pathen thu na sim jinga, na ngaito jinga ahile, na lungthim le na lunggel chu lamdih a na manchah thei ding, chule na hinkho na kihuhbit thei ding hi ahi. Chujeh a chu na lungthim lamdih a manchah ding nati le, Pathen na gel jing ding, Pathen gin le ja a na nei ding, chule Pathen thu na sim jinga, Pathen thu na ngaito jing ding hi ahi. Achaina keiya kahin sei nom chu ipi ham. Mihem hi ahina, aumdan, achondan, chuteng le anatoh, hiche ho jouse hi alunggel, alungthim hung gahdoh hi ahi. Lunggel kiti hi muchi tobang hi ahi. Na lungthim chu honsung tobang hi ahi. Chujeh a chu muchi pha natu a, lunggel pha nanei ahile, gapha hung gahdoh ding hi ahi. Chujeh a chu tunia isei chu ipi ham, na lungthim lamdih in mangcha in, chutile na lungthim in na lolhinsah ding ahi, ti thu a houlimna in nei u ahi. Tunia hiche houlimna ana ngai ho jouse, na umna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.